Les émois d'une voix, saison 5, épisode 7. À la seule et l'unique question. Jalousie, nom féminin. Tiens donc. Vieilli signifie treillis de bois ou de métal, au travers duquel on peut voir sans être vu. Elle se voit cachée et voyeuse à la fois, peut-être pour prendre conscience de son existence ou de sa non-existence pour l'autre. Elle se décline dans tous les registres d'une vie, avec plus ou moins d'éclat, de colère ou de rire. Jalousie, sens actuel, voler à l'âme orientable, et j'entends en moi-même à l'arme orientée contre tout ce qui se met entre l'autre et moi, un sourire, un regard, un mot gentil, à l'excès. Un second sens s'impose. Qu'est-ce que la jalousie? C'est quoi une personne jalouse que toutes et tous montrent du doigt et qu'elle ou qu'il jette la première pierre à ceux qui ne comprennent rien à rien? Définition. Vif attachement à quelque chose, à quelqu'un. Et selon le mauvais sens commun, ce serait un vilain, bien sûr, sentiment, fondé selon les bien-pensants et réputés non jaloux, sur le désir de posséder la personne aimée et sur la crainte de le perdre au profit d'un rival. Et d'ajouter que l'on peut être torturé à l'extrême par la jalousie. Et que quelquefois, l'on torture aussi. Désir, cela est vrai, mais pourquoi alors croire que l'objet de son désir pourrait sans cesse être convoité par autrui et qu'il y céderait? Vaste question. Et plus vaste encore serait la tentative d'y répondre. Mais répondre signifierait se justifier pour un acte mauvais et donc avouer les méfaits d'une action, plutôt d'un ressenti puissant, porteur d'un désarroi sans nom. Si, la jalousie. Infâme pour les uns et les autres. Nécessaire pour d'autres encore qui, raisonnablement appliqués, comme toute autre chose, dans un juste milieu difficile cependant à atteindre, en matière de ressenti quasi instinctif, resterait contrôlable. Le contrôle, la suspicion, la peur d'être trompé ne seraient que les manifestations de ce qui se cache derrière la jalousie. La peur incontrôlée de perdre l'autre est le cortège des perceptions qui s'emparent de nous à ces moments-là. Bien sûr, d'aucuns rétorqueront, dont je suis, qu'il faut un zeste de jalousie si l'on aime, non pas dans l'excès encore une fois, juste pour se sentir appartenir et appartenu par l'autre, juste pour se sentir véritablement aimé, choyé, désiré. Nous y voilà, jalousie quand tu nous tiens. Tu tues un peu plus chaque jour l'amour que tu chéris,
sans le posséder vraiment. Poison distillé à plus ou moins forte dose. Miroir, mon beau miroir, suis-je la plus belle? Suis-je le plus beau? Non, c'est un constat douloureux si l'on ne possède pas cette force intérieure de se dire à la seule et l'unique que tu es, que peu importe les impressions, les pensées négatives ou les actes présumés, tu restes et tu es pour toi-même à la seule et unique. Et tu le resteras dans cette confiance et amour de soi, rempart à cette peur de perdre, à cette douleur qui étreint ventre et poitrine, comme si l'on enfonçait un glaive, comme si le sang sortait de nos veines pour nous laisser sans vie. L'angoisse de revivre un rejet, le seul, le plus cruel, celui de l'amour des parents, et pour des raisons obscures, certainement celui d'une mère, plus cruellement encore. Voilà ce qu'écrivait une jalouse lors d'une crise qui n'en finissait pas, dans sa tête, lieu réel de la jalousie, qui se vit de soi à soi, si peu avec l'autre en définitive. Quant à la rivale suspectée, là il s'agit d'une histoire de place dans la lignée, ou d'absence de place, à revoir plus longuement. Lisons ce texte. Tout d'abord, la douceur de ta voix, les mots doux que tu profères, chaleureux, acerbes ou exaspérés, ne peuvent pas être les mêmes. Quel sens aurait l'amour s'il n'était pas univoque? Un vocabulaire amoureux à soi, entre les membres du couple, indéchiffrable aux autres, un peu pareil à celui que les jumeaux mettent en place, seuls tout à coup, face au monde entier. Quel sens aurait la gentillesse envers l'aimé si elle revêtait des formes identiques à celles adressées aux autres, à tous les autres? Mots de connivence que l'on égrène au fil des jours, mots creux, un non-sens si tout à coup ils sont adressés aux autres, à n'importe qui d'autre. Ainsi ne sont-ils pas galvaudés, similaires à ceux fredonnés à l'aimer? Certains y objecteraient le prétexte de la gentillesse, de leur nature, un trait de leur caractère. Et c'est bien leur vérité et leur choix. J'ai besoin, moi, d'exclusivité, d'unicité, d'une langue bien à soi, à nous deux. Tout ce vocabulaire à deux, ce bavardage amoureux, ciment du couple par excellence, à quoi sert-il s'il est livré tel quel à d'autres, avec la même bonne volonté et la même intensité? À quoi bon? Ce même sourire, cet entrain, cette implication gentille face aux autres, quand elle en prive par conséquent l'aimer, du moins le ressent-il ainsi, et l'éloigne de ce lieu, privant l'autre stricto sensu de sa particularité d'être aimé, choisi, élu, ai-je envie de rajouter. Tous les petits noms, mots et liens entre deux êtres
supplément et support au lien physique avec l'autre, par la voix, les rires, les intonations, ce grain de voix essentiel et unique à la relation. C'est sans doute cela, la pire des tromperies. Quant à la place de la rivale, elle n'est que peu importante, puisqu'elle ne fait que refléter la place usurpée, celle que moi, aimée, je n'ai pas eue par le passé. Et par passé, j'entends l'enfance, ce doux pays duquel je me suis enfuie. La place que je m'octroie en écrivant à la seule et l'unique renvoie aux oubliettes tout passé et me projette à l'avant de ma propre mise en scène de vie. Texte signé une jalouse qui ne le fut jamais, en aucun cas, dans sa vie. Une jalouse d'un passé qui l'a néanmoins rétrospectivement anéanti. Une jalouse qui se relève, seule, à vouloir protéger son âme.